Korekto, un bia mas nos ta sali pa representá Boneiru den un sertamen internashonal. E bia aki promé bia nos ta bai debutá na Miss Teen Grand, kual ta un di e sertamennan mas importante na mundu bou di maneho di señor Joan Gutierrez. Esaki ta e di kuater edishon di e sertamen aki, pero sigur e sertamen aki ya kaba e tin su nòmber, e tin su marka kaba internashonal ku ta un sertamen ku sigur tin hopi impakto riba nivel mundial. Anto mi tin ku bisa ku nos a prepará mas o ménos un aña pa e proyekto aki i mi ta bisa por fin e dia yega, e dia ta yegando ku nos ta bai representá Boneiru. E sertamen mes bai tuma lugá di 21 pa 28 di febrüari próksimo na Cartagena, Colombia. Angelis lo ta biahando solamente ku su direktor. I ayana nos lo bay topa eigenlijk nos estilista, cual mi tin cu anuncia awe cu ta e estilista cu ta traha cu e ekipo di Miss Venezuela y tambe Miss Universe y tambe a traha cu Miss Universe Nicaragua cual recientemente a sali Miss Universe. Pues mi ta bisa nos ta biahando cu un ekipo chikito pero potente y mi tin sigur cu un biaha mas Boneiru su nomber lo resona internacionalmente. E certamen ta bay dura un siman. Nos ta bay yega un dia prome mirando cu nos tin cu bay topa cu e estilista di Venezuela. Ora cu nos yega un dia prome ey nos ta bay cuminsa cu tur e test, make-up etc. Pa na momento cu e certamen cuminsa e siguiente dia nos ta bon prepara pa loke ta trata e parti di imagen cu nos ke bay proyecta aynan na e certamen. E great di e certamen aki ta cu no ta enfoca solamente riba e parti di beyesa pero tambe riba e parti di trabounan humanitario i tambe e mensahe ku kada kandidata di diferente pais ta bay trese. Den e siman aki ta bay tin dos okashon kompetensia di diskurso, kaminda e promé kompetensia di diskurso Angelis tin ku bay defendé su mes si e logra gana e titulo, kon e lo proyektá esaki i riba kua tópiko e lo bay focus pa proyektá e marka internashonal aki i e di dos kompetensia di diskurso ta bay ta su konosementu riba e área di media sosial aktualmente. Pues mi ta bisa riba e dos áreanan aki nos ta sòru di prepará aun mas tantu ya asina e por ta bon prepará pa kualke desafio ke topa kuné durante su diskurso òf despues di e diskurso. Banda di esei tambe ta bay tin diferente competencia caminda cu e por demostra su talento cual ta e parti di modelahe, ta bay tin preliminar y tambe ta bay tin diferente escenanan caminda cu e tin cu bay intercambia cultura cu e otro participantenan. Riba e area aki tambe nos a sòru di prepara Angelis super bon y mi ta bisa e ta un candidata cu sigur ta fit pa cu e plataforma aki mirando cu manera e mes ta a splica caba e ta un emigrante. Pues el a wòrdu inyèktá kaba ku diferente kultura den su esensia, anto mi ta kere esaki ta algu super great ku ta bay sali na nos benefisio komo boneriano mirando ku e por bay konektá ku diferente pais latinoamerikano i tambe paisnan ku ta bini di Afrika i tambe di Asia. Mi nos tur di Beata Foundation ta asina entusiasmá i konvensí ku e partisipashon di Angelis sigur lo ta algu di nivel i no tin ningun duda ku un bia mas nos nòmber ta bay resoná internacionalmente y ta great pa un bia mas ta un honor cu ta Beata Foundation lo ta cargando e proyecto aki. Expectativanan ta hopi halto pa cu Angelie su participacion, mi tin cu bisa cu nos ta trahando riba un nivel increibel pa un certamen hubenil, manera mi por a menciona caba nos ta bay traha cu personanan cu di taya cu a traha proyectonan grandi entre otro Miss Venezuela y tambe cu Miss Universe y entre otro Miss Nicaragua y tambe Angelis lo ta biahando cu solamente trahenan di designer internacional cual tambe ta algo super great pasobra mi ta bisa na momento cu inverti bon den un representante bo ta bay mira esaki bek den resultado y mi no tin ningun duda cu Dia 27 di febrüari próksimo na momentu ku bosan por sigui e sertamen riba tur plataforma di Miss Teen Grand Universo, bosan lo skucha nòmber di Boneiru, mi ta kere no unu ni dos, pero vários bia mirando ku nos ekspektativanan ta hopi altu pa ku Angelis su partisipashon.